Það rosa flott. Af því að vera að taka þetta allt upp, sko. Það væri rosalega flott ef þið getur komið svona sterkt inn með hérna, þetta hér. Hlustið vel. Eða reyna þetta. Eitt fyrir og... Ok, nú spyr ég eins og markar og já, og hvernig fannst þér þetta? Ertu stoltur af þessu? En þið vitið alveg hvenar og hvar þetta kemur. En þetta hljómar einhvern veginn svona. Þetta svolítið sem kom með bara sjálfur, sko, að bætti þau sinn svona til að gera mig svona vú, ok. Var músíki og bresti, bera vottum stil Límuskum fullir lestir út til loka til Já Myrkvið annar meður Öfnuð geimið skau Dunu veginn dvelu Djúft í einstu lau Í einstu lau Dvelu djúft í myrkvið annar meður Líkul að mér vöktu spurnir hjá mér Hvað get ég gert? Horfðu til himins Horfðu til heimsins Horfðu til himins, já Með Horfðu til heimsins Vera vottum stíð Límsi flukki lesti Út til loka til Límsi flukki lesti Út til loka til Einnú hinsins aldi Harður er minn vandi Hvað get ég gert?